0 5 4 7 1 8 9 0. A namba di viɛli pam. Dunia zaa din na viɛla. N namba ŋɔ. So n save mi di. Fadila. Fadila. Fadi cash. Fadila. A mi binshɛɣu a mi dunia zaa kamani dunia zaa di ti na pɔhi a ba ka pɔhi a ma kamani dabisili ka bɛ dɔɣi a maa dunia zaa n-kuli na viɛla mamiya kamani man ŋuna kamani n nyɛ bia viɛlli kamani ka yɛn di o fiila n-yi o hali ti paai ni m-boori o kamani ni zaŋ o niŋ m biɛhigu puuni vi mali ma mi a gba kamani ŋuna a ni wum ni o nya ka paɣa viɛla ŋɔ m bi yuri li ka diɛma ka n suhu kpahi. Amaa ya naan laɣim a la zɔri. Ma din ka n yɛli maa ya ka diɛma ka n diɛm n di bi zaɣisi kaman a naan zaŋ a suhu zali luɣ yiŋga ka lɛbigi a nini viɛla n-kpa ma n-ni dihi tabili kaman hal a di yihi na kaman n ni bɔra n suhu ni gbaag a shɛm ŋɔ ka a gba suhu di yɛn gbahi ma lala. N yi di niŋ amiliya n naan ku lan saɣi ni m bo paɣa pahi a zuɣu. Baaba, amiliya paɣa n-nyɛ ma. Bɛ bɔma mi m-bela doo yili. A bela doo yili? Doo yili n-nyɛ a? Ka a sarigi ba? Dini m-bɔŋɔ. A sabiri m-bɔŋɔ? Ɛɛn, dini m-bala. Wula? Ŋɔ n-nyɛ a sariga? Dina, ai. Fadila, a nya Naawuni ni nam amiliya shɛm maa, kaman nir yi niŋ amiliya, a lihir o, amiliya dariza bela o ni, ka naan chɛ nir ni bi niŋ amiliya. Wula n-ku tooi niŋ la amiliya? Ehe no, Naawuni zuɣu a yaɣi amiliya niŋbu, a ni tooi niŋ amiliya. Ka wula? Amaa n ni bɔri ni n zaŋ a kuna luɣ shɛli polo, m bɔri ni n yɛl a kaman a nir yi niŋ amiliya, a yi nya o, a ni nyarila amiliya haske o ni. Yin sarigi m-baya ŋahi o bɔɣa lan bɔra. N suhu n-gbaag a, m bɔri ni n niŋ a amiliya. To m mi suhu bi gbaag a. A shiri kul lihi ma maa. A ŋmani maa, nyama a kɔbiri, nyama a zabiri, nyama a nɛma, a ŋmani ŋun suri kom ka bɔri ma n-fadila. Nyama a zaya shɛm, nyama a moto. Dini yidaannim bela zuɣusaa, bɛ ka tiŋa. Ku nyama a ni ʒiya shɛm, ka a ni a bɔri ma. Man bi suhuri bɔri a tatabti. Nyan sheeji, ai, mali zani dabili. N yɛlimi ya. Yɛlima. N taɣimi zani n yɛla ni n bɔrimi. A yi bi bɔri ma, ka taali n-nyɛ li. Ka a yɛli ma yaa, nachimbila, m bi bɔra. ka chaŋ. Amaa a yi lahi yaɣiri zuɣu m bi bɔri ma ka lan tu ma nyam sheeje ni chɛ ka a baŋ ni m bara niŋla maani. Naawuni n tu a zuɣu n tu a biɛɣu ni, nyama a teengi polo, nyama a nina, saŋa yi chɛ ma, ai wula, yɛm bi zɔra binshɛɣu mi ka a ku tooi niŋ. Mali zani, ai Fadila. tiri m bu ban gara, ai ka a tab ka ti Fadila, chani dim zɔra. suɣilo, di chɛ ka n yɛla ni m bɔri a mi ka a nya n chance ni a yɛli ma yɛtɔɣa yoli. A yɛli ni a bu ninvuɣ shɛba ban gari a maŋmaŋ suhu ni ʒiri ka a ŋma ma, ka chɛ ya bia yɛla ni a kpɛmi ni hali seconds gba a pɔri pam ni a kpi n ni. Zaŋ a yɛli chɛ ma. Ka a din gari la. Ka a gba din gari la. Ka a din gari la. N zuɣu ka a daa. Ku nyɛm o kɔbiri. No time. Ku yuli m ma viɛnyɛliŋga. Lihimi binyɛhiri ŋɔ ka lihi binyɛhiri ŋɔ. A bindirili m-bala. Nyan sheeje. Fucking idiot. Just look at you. Fucking boy. Yɛn gbihimi ninvuɣu. Nyam namba ŋɔ. Lala namba maa bipuɣimbila namba m-bala. To amaa pɔi ka n ti yɛn yɛli a lala bipuɣimbila maa o viɛli pam. To amaa man lɔɣi o mi ka o tuma o tuma pam. O mi ni tuma turi shɛli maa n di tɛhila buyi n di tihi o la tim niŋbu n mi ni di yɛn niŋ o ti shɛli n di yɛn kuui o mi ka lahi lihira di tu ni n bɔhim so ka lahi lihiri o n mali niriba bɛ kɔŋ a ku beni ka bia tuma vi ka o dihi maa n yi kuui o man ni di dihi a vi ka a kuui o lala a bi niŋ binshɛɣu di tu ni a dihi o vi n gba labisi vi ka n bɔri ni a dihi lala bipuɣimbila maa. Ka zaŋ o namba maa zaŋ ti a maa. M mi bɔri ni a dihi o la vi maa ka n nya di shɛhira kaman ka n kuli lihiri li ŋ-ŋɔ ka vi maa di o. Lala ka m bɔra. A kpahim puna a ni tooi dihi o vi lala tiŋa. Bro, ba tinim tinim nuu ni tuun baŋsim m-bala. Dini ka tinim gba kuli m bɔhim hali gba ti mali di shɛhira gba ni. A ni nya ka paɣisaribila N ŋɔ a vi n ŋɔ a yɛli ni a ka laɣiri yo. Ai m ma ni nyɛ ŋun mi ni mali laɣiri. Ka a yi ti yɛn ŋɔ bipuɣimbihi ŋɔ nyin ŋun zɔri Naawuni a ku tooi laɣi ba. Ɛɛn shee a ku lula sheeje kaman ti ni lu sheeje ni shɛm maa. A gba a bi m mi ni yɛn niŋ o shɛm. A yi a ku zaŋ yɛtɔɣa shee sɔŋ o maa na zaɣ bihi n-ku nyɛ li. Ʒiri dibata ka n yɛn ŋma o ka zaŋ o ku ni bɔri ni zaŋ o ku bukaata shɛli. Piligu maa yi ku yɛl o yɛn ŋmaag o la pilee tikiti ka ti chaŋ Accra nti dɔni vuhi bakɔi n-ku vuhi viɛnyɛla ka labina. Nini pɔbiri ka neera. Bɛ yi ku yɛn dala iPhone 11. Din mi ku yiŋɔ. To din ŋuna n ku wurim lu o zuɣu maa. N yi ku yɛl o laa to n wurim lu o zuɣu maa. A yi mali o kpɛri vali ni o ni doli mi. Tuuri waŋga. Naawuni zuɣu. To din ni mo maa zaaha. N ko n chami ka ti wurim o naai zaa ka n bɔra la ka a ti nya. Aya, a yɛn golo. Kuli golo. Hali m bi zaɣisi gba ka a di ti yɛn golo duu maa ni ka n ku beni. Hali a yɛn golo di tu di bi tu ni di nyɛ a konko di tu ni a golo na ka so golo ka so golo ka so golo hali ti di naan tooi da baa ka baa maa golo pahi yɛltɔɣa bihi yɛltɔɣa bihi ka a ku yɛri ŋɔ a nyɛ to yɛn chɛmi ka ti niriba anahi bee five ka ti ku goli n ku goli bahi o yoli zaa bee a bi gbaai doo maa bɔhi o tuma shee yɛn ta ka shɛli ŋɔ hali n di jɛŋ ni ti golo i golo ka ŋmaai o vidiyo ka sarati niŋ ka n posti ka dakpɛm niŋ nyingoli maa zuɣu. Di mi gba a naan tooi ku niŋ bɛ yi di ku bola gba a di ku yɛn yɛli yɛlimi ka di niŋ. Ti ni ku yɛn niŋdi shɛm tum maa tuma. Di yi ku nyɛ shɛli ka man yɛn kamina nti yɛla di ni. N promisira mi a yi tooi niŋ la ka n nyɛli live ni ti 35 minutes. N zaŋ kpɛhi Ghana lala one. Ni taali a ku a ku niŋ la ka n ku nyɛ live ni taai 35 million. To ŋɔ zuɣu bɛ yɛn ni tuma tuun shɛŋa bɛn ka anfaani maa to ti ni tuma maa di daanfaani ka yɛn pili dibu maa bee a bi baŋ don yi niŋ ka a tima 35 million maa ma so bɛn so bɛn wuhi shikuru paai yuma ayi gba ka ku ka ku nyɛ lala bro a bukaata mali yɛn chɛ yɛn bola soli puhi jiŋli di zuɣu ku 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 chɛ ku gbubi namba maa a yi ku ʒini n kool o. This one. No. Yeah, both. N tiɛha ni yɛri maa a mi lan din niŋ eh man yɛla pɔi kaman ti ni saɣi a puhigu paɣa la niŋla ti ni bɔri shɛli a yi ti bo paɣa na din ŋuna ti ni saɣi a puhigu amaa a yi bi bo paɣa na dahin shɛli ka a lan yaagi a noli tuma ka m ba ni o yaagi n noli saɣi li. M ma ka daa ni kuli yɛn a zaŋ salo maa a ku zaŋ. Ba maŋmaŋa hali man na ka ni laɣiri bi so gba. Di tooi ku niŋ yomyom n-chaŋ ti boli a paɣa maa na maa ka o ti mali ma nahi na ni di mali suhupiɛlli shɛli bee ti ni di mali suhupiɛlli shɛli n-chani luɣili kam zaa ti bi lahi mali lala suhupiɛlli maa. A ni baŋ a ka o ti kana nti di n-naagi a business binshɛɣu kam. Di zuɣu di pali ni n gba zaa bi bɔrila paɣa maa bɔhimbu maa. Zaŋ a suhu ti Naawuni ka ka n gba zaa nyɛ paɣ so n-laɣi halli ka m min o ka n kpahim o biɛhigu ka o gba kpahim m halli hali ka n ti naan bo o bee wula n-do. Ti ku yɛla ma ka zuŋɔ ka ti doli mini a ba dola paɣa maa bɔbu. Ka zuŋɔ ka ti dola ti dola di bɔbu. Ka yin na kul lihi lala saha maa zaa ha ka na bi nya nyin suhu ni bɔri so. M mali ŋun ku yɛri ŋɔ. Yin ku bɔri ka yɛri ŋɔ zuɣu paɣaba ka bi bɛ viɛnyɛliŋga a ti yɛn kɔhi kɔhi suhu ti maai ma nahinda. Bee ka o ku bɔri yino bahi bee ŋun kɔhi n su yili maa ni. O ku zaŋ soli. To lahi ka yi doli taba ka bi yɛri taba yɛlimaŋli. A ni bɔri yɛltɔɣa shɛli ŋɔ maa yi bi yɛri taba yɛlimaŋli boo nyɛ ŋun shɛm maa a mali paɣa bee ata. N ka paɣa ŋɔ n yi mali bia. Ka a ni mali paɣa ka a ni mali bia ka ka paɣa maa maa su o. Nyɛ ŋun ni ku ʒiya niŋ li ka ka binshɛɣu bi tiri o. Di saha o gba yiri na mali bia ka paɣa kani ni a na lihiri bia maa ka mali suhudoo. M ma o soma, ŋun zuɣu bia pam, bia maa zuɣu. To pumpɔŋɔ wula ka nyin niŋ nyɛ bia maa? O daa zaŋla o ma ti pua. Ka nyin di ʒini a lihi ka a lihi nya ninvuɣ maŋli ka m bia maa gba zaŋ o ti puu dɔɣi yaaŋa ti ma. M ma mali la bia. Oi! Ka di a daa mi nyɛ la. A shɛm maa. Ihi. A ʒiya ka daa bɔri ni n zaŋ m paɣa ti pua. Yaaŋa zuɣu n zaŋ m paɣa ti pua. E to ka a zaɣisi paɣa bɔbu man ni yɛlla lala. A zaɣisi paɣa bɔbu ni yɛlla lala. Man gba bɔrila yaansi di zuɣu ka n kaɣila maa. A ʒiya a noli ka di yina maa. Wato n zaŋ m paɣa ti pua boo. Ai. Din ŋɔ tin kɔɔla afa Murtada ni a ʒiya n yɛli ni n zaŋ m paɣa ti pua. Nyini! N kɔɔla afa Murtada ŋɔ. Eh? O yɛn Stay there. Stay there on. No. A nyɛ ni bɔla binshɛɣu zuɣu ŋɔ. Maa mi daba ayi ŋɔ sunsuuni baba mini m ma bɛ tima pressure pam. Ka pressure maa mi kuli nyɛmi ni bɛ bɔrila yaaŋa, bɛ bɔrila yaaŋa, bɛ bɔrila yaaŋa. Ni m bo m paɣa. Steeda m mi ni di yuuni shɛm maa, n ni yuuni kaman m mini a yiɣisina a gari ma, n ni kuli yiɣisina nyini ka n zaŋ maŋ tabili ka a wuhiri ma binshɛŋa, a wuhiri ma binshɛŋa n yɛn kpe ŋ-ŋɔ ka n yɛn wuhi ma, n yɛn niŋ ŋ-ŋɔ ka a yɛli ma niŋmi ŋ-ŋɔ din mali ti zaaha bukaata. Amaa ŋ-ŋɔ maa ŋuna n kuli nyami ka a ku fo. A kuli bi kpe din ni, a mi a laamba maa ni yɛra ti bɔra yaaŋa ti bɔra yaaŋa maa niŋmi ŋ-ŋɔ. A bi yɛli ma yɛltɔɣa shɛli, a bi pahi ma idea shɛli, a ba Steida. Ma gba laa ka zɔri chana. Steida yɛlimaŋli n confuse ma because pressure maa is too much. Sali, di confuse. Ŋɔri ŋuni yaa yɛltɔɣa bila n-kuli nyɛli. Bɛ nyini m-bɔri ka che ka pressure ʒi a zuɣu. A yi ninkura maa gba ni kurigi ti paai shɛm maa, ban ŋɔ gba bɛ takahi ku nyɛmi ka bɛ gba guui bɛ yaaŋa ka o yaaŋa m-bɔŋɔ ka o be o maŋa. So wato a yɛli ni n gba bom paɣa m-bala. Amaa Rani, yi yɛla yɛtɔɣa shɛli maa, maa bi hankali lan nya a maa ni o hɛɛ bɛ ni yɛri lala ŋɔ maa ti mini na ʒiya ŋɔ maa, maa mi ti na mali movement pam. A yi ku niŋ mistake n-ku bo paai. Din ti ʒimi kaman irin wula kpe ŋɔ nyɛ na ku tooi lahi kpe ni paɣa lana nya bee irin kpe ŋɔ irin wuhiwuhi shɛŋa hɛɛn a yɛn ka ŋɔ gba zaŋ o bɔk o bina wuhi so m pɔi ma ni nya ti yɛn niŋ shɛm ti koli maala tuma n nyɛ bia paɣa mi understand ni bi gariti shɛli ka bi maa ti mini o ku ʒimi Ka di booi liɣiri ti o guyi maa mi beni ŋma ʒiri man nyini sani viɛla a ni tooi ku niŋ a ni bɔri binshɛɣu kam so a ku bo o ka di a mi understand ni 2 years ka a chaŋ bee 1 year ka a chaŋ lala saha ti yɛn paai ka make sure that ka o dɔɣi bini bɔri bia maa ka a dɔɣi bia maa tiba. Ka bɛ zaŋ bɛ bia nyaaŋa ka ti chɛ ka bia maa chaŋ ka ti lahi kpuɣi o. Ka ni mi nyɛ ninvuɣ maŋa niŋ li pam. Stay down, stay down, stay down, stay down. A bi kpaŋ ka a yɛli yɛltɔɣa shɛli ŋɔ maa, n ku tooi buɣisi li m manim tooni. Ma zuɣu ka ni hankali la nya ban bi mi ai ma ban kpalimmi be duu ka tinim be sambani so ti ni ʒiɛli saha shɛli man mini a zaaha gba ti nini neei gari ba pumpɔŋɔ kaŋkaŋbanim ka ban kpalim ʒili maa ni maa o ban zaa corruptim maa hai to ti ni yɛn niŋ binshɛɣu movement shɛŋa ban ku tooi lan mi li a baŋ lala o to lala ka wuhiri a maa. Di ŋmanila a gba zaa yɛtɔɣa maa di beni. Thank you. Ni paagi o ti yɛli ba la, ni ku paai ba nti yɛli ba, N tɛha ban ni bɔri yaaŋa yomyom maa, n tɛha bɛ nyɛla ban yɛn saɣi. Bɛ ku yɛn saɣi li maa. Ban ma n-nyɛ m problem. No. M ma n-ku nyɛ n zuɣu yaali. M ma ŋun na mi ni o yihi ma o bihi ni. I'm on understanding. Ka chɛ a yi niŋ mistake ka bɛ yɛli a noli na doli o nyini yɛn di wahala. Nama zuɣu doli n yɛltɔɣa ka pa lahi di wahala hali ti kpi. A ku yɛli ma final m-bala. Biɛɣuni biɛɣuni ŋun sa nyɛla ninvuɣ so ŋun yɛn chaŋ. Thank you. Nama. Wula a ni kanna a doli miliki? I know maa mi speed la maa n boli bi shɛba maa so di chaŋ kaman yaa kuli. Ti yima. Awa. A lee doli ni polo ha ti di su. Nam na bɔri ni a yɛli shɛm ka a yɛli ma. Biɛɣuni n sani tɛnti yɛli. Thank you. Love. Ka n chɛ duu ka bu bo nɛma na. No, no. Ni a ku za duu la. Gaba sɔri kpariŋa to wa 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 doo dede na na paɣaba ni a bihi na gɔndi mbo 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 alaafee na de n bɔri lihirimi yaɣari a zuɣu laabira n bi baŋ daa ti kana ka a ti ma di paɣa laɣari kabiri ni nyɛ waɣali ŋɔ n baŋya Mani, man tim mani yɛla ma, man tim yi yi ku ka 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 chɛn ka di bi niŋ. A yi nyɔ yi ni puha. Ee man tim, man tim, man tim. Gafara. Alo. Nyama. Mami, swallow grass. Ona. Fadal. Awalan. نعم من السنة قاعد يسمع Ayo misa. اوه غفر يقولوا يخبر بقول يوم The house, your place. That's what I'm saying. That is funny. Let me hear. I the customer the kind of I don't want to you والله. Ka chɔrɔ shini daba sani. Ba in engineer. A chɔrɔ shini sani. Najma ba. نجمة زو قوم لنا وشنو شنو هذا والله ما يجينا هنا ما يجينا هو ما بين شغل خفض البعض نعم جمع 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 كاين وي هذا هذه اللي قاعد Ba na so. Din ku n doli ma saha shɛli kam zaa n bo n paɣa maa ti ka o dɔɣi bia bihi ti nya bee ka o dɔɣi ka n paɣa maa dɔɣi bee ka yi nya yaansi maa. A yɛli yɛltɔɣa kamani bɛ ni ʒe gba daa ti yɛli ŋɔ maa hali ni ti golisi bee ti yɛli ni Naawuni deei suhu o bi chaŋ n ku saɣim ku deei o. M ma ni bɔri yi suhupiɛlli maa di zuɣu ka n chaŋ ti da o na ni o dɔɣi bihi maa kamani bihi ayi n ti nya ka n nya daa yaansi maa ka o gba chaŋ o tindi ka chɛ ma ka n gba mali suhupiɛlli. Fadil ka niŋ o suhupiɛlli. N wala hali yi ku niŋ o suhupiɛlli maa Fadil paɣa kam ka a yi di doo n naan saɣi ma dee nimbihi ayi ni nya a paɣa ŋɔ shɛm ŋɔ n ku saɣi dama nini ku nya a paɣa gbali pili ka na ʒe ku be yi ŋɔ a nyɛ paɣa ŋɔ o ku be yi ŋɔ kuriba pa koli zuɣu maa o ni tooi be ti yi ŋɔ Maka tiŋgbani ni ka ninsal ŋun dee nyɛ paɣa zabiri paɣa maa o kuhi dola. Fadil, ka di lan nyɛla ti yɛla ni a bo m-paɣi niŋ amiliya maa, ŋun ka a yɛn bo bee? M ma mi yi zuɣu ka n niŋdi maa. Ka a kuli bi zo suhi ka zaŋ o na ka o ti bilisira ti ninni ŋ-ŋɔ ka kulikuli maa. M ba, m ma di nyɛla ŋ-ŋɔ, amaa yi saha maa m ma ka dini lan bɔŋɔ. O bi chaŋ taɣim so. Ee, Fadil, o bi zaniya. Paɣa ŋun tu ka a bɔrila paɣa maa ka o liŋdi o maŋ gbuni, nyama ŋun bi bɔbi bɔbiga n-daa ka ku kana ti ʒi m ma ni, m ma ni o ni ka lihi a ma ni ʒiya shɛm, ka o kuli bi zo ti suhi ka ku gbaaga m-bilisira n-ti o shihira. Ii, niri yɛn kpuɣi paɣa, a kpuɣirila paɣa maa ka paɣa maa zɔri vi ka sa ti dɔɣi bia ka bia maa daa shiri niŋi. To o mi ni bi zo ti so ka kuli gbubi a gom bilisiri shɛm ŋɔ maa, o ku wuhi ti mi o ni nyɛ ninvuɣ so bee pa laa. Di zuɣu yaa o bi zani. A n zo yɛn zani ŋɔ ku kana kpe ŋɔ bi puhi ti ka ku kana ti ʒini la saŋgi maa maa. N ni ku ʒiya shɛm ŋɔ, nyini paɣisarili a ku lihi ma. Di pa a ba kpɛm n-yɛn nyɛ ma, a ba piri n-yɛn nyɛ ma bee a pili kpee n-yɛn nyɛ ma. Ka a ku kana yili ni ka a ti pa binshɛɣu pa Naawuni deei suhu, ka di garisi ʒini la a chaŋgi maa, ka chaɣ niriba ka bɛ chaŋ ti dɔna maa. Ma chaɣ niriba maa bɛ ku chaŋ ti doo na, ŋuna ka o yɛn niŋ binshɛɣu, shee bɛ chaŋ ti doo saŋgi maa. Wai, yɛla ni o ni puhi ti. Ma ti dali ti suhu maa. Yaba yaa loori puuti yaa. Ti suhula puugu maa. Ni ti ni puugu bi kpa. O puuti ŋɔ guuyi ka shee Ŋun mi kaman suhu gbaai. Ku nyɛ o zaŋ suhu shɛli din mirisi shɛm. Ku nyɛ din tahi lala la shɛm. Ŋun yi bini maa yaa yɛtɔɣa n-lan bala m baaba. Man suhu gbaai o mini o ni tooi beni. Maa n-chɛ tinshee di loori chaaji ka a bɔhira. Rashida. M baaba to paɣa maŋli zaaha bala. Paɣa bala. Paɣa m-bala. Ka ti yɛn ni doo m-bala. O ku zala paɣa zaani. Ŋun ka m bɔra. Paɣa maŋli m-bala. A mi o biɛli ni bɔri shɛli din ka o bɔra, ti ni bɔri shɛli o jɛli. Di zuɣu ŋun ni tooi ni ninvuɣ maŋli n-nyɛ o. Najima, nyini. O ni tooi be yili ŋɔ. Yi dini. O lahi yili ŋɔ. Najima. Najima ŋɔ maa yaa. Nyini. A ni kpe ti A noli ku koli tamya ŋɔ ka bibi ti zuɣu. Maa mini a ŋun mi bin maŋli. Najima a mini a ŋun mi bin maŋli. M ba ku nyum o zaa. Bɔ n-nyɛ zaa? O yiɣisimi zaŋ ka a na nyu o ni za shɛm ka ti yɛl o zaa. N deei o yuli maa gba. Rashida. Rashida yiɣisi zaŋ ka Eh, n bɛ o yiɣisi zali nyini. Ayi ma yi bɔbo pam o ti ku zaŋ ŋɔ na niŋ ŋɔ ka o zaŋ ŋɔ na niŋ ŋɔ ka o lahi zaŋ ŋɔ bɔɣu maa na ka yi lahi yɛli ni o EJ baɣi pumpɔ baɣi pa lu. Ni ti bɔbo pam. Ai di lahi ŋɔ o noli yaɣi. Hoo wa! Ni zab bi dɔɣiri saba wumma. Kai! Eh to yi mi na ŋun mali zaŋ o ki kuli. Yi dihi ma vi pam. O kumna Dagbanli. Ai ka yi ma o chama. A ŋun niŋ ka saŋ maa giri o pu shɛm ka guri ni biɛli maa. Chɔ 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 o bi sali. Chamiya. O bi sali. Rashida ku yi mashin baanim ni tam na ka. Asuma jina cham ka chɛ niriba. Man ŋuni. Awa. Ku taki maa ŋmana ka chɛ o yaa. Ka ba shiri bala. Di din nyɛla ti bɔrami. A naan yɛli ti ni ti Afa bɔra. zaŋ o chaŋ ha. Cham ha. Fadi zaŋ o barigi kpe. Zaŋ o barigi kpe yaa. Paɣa nyam. Di chaŋ mi. Wai. Fadi bi ka alaafee m-bala. Wumma. Wumma. Ma ni ku lihi o maa yaa. N je niŋdi di tumo pam. Nyama hali viɛlim polo gba paɣa mi ku niŋ binshɛɣu taagi o ninni maa ŋɔ ku yi nam la pati. Ni ku nyɛ paɣa kpɛm ŋɔ bahi bahi n biɛhigu ni. Wai. Man mi la n daa o daa fɔbili mi bia ŋɔ shikuru maa ka n fɔbili mi o ti nyɛ ma ni daɣi shɛm. To di zuɣu man ni nyu maa man mi ni o gbaagi o mi tampilim la ni. Ka di ti nyɛla nyin bɔro mi na a zali yili ŋɔ. Mɔhi maa ku palila ya ŋɔ. Ku chɛ m-moli layi maa. N-nyɛ mɔbilinima ban ka bukaata dunia yaɣa ŋɔ zuɣu. Bɛ ka paɣa kuɣa la ka bɛ ti paɣiri paɣa ŋɔ. Dama ŋun bukaata kuli nyɛ dunia yaɣa ŋɔ zuɣu pahila ka o ka ti paɣiri Dagbamba nɛma. Bɛ ka la. A mi ni bi nya ŋɔ ka a chaŋ Savelugu. Savelugu di puuni zaa ni ku palli maa bɛ bukaata. Ka paɣaba ka bɛ biɛla n-kara mini kumahi paɣa. Ka deeri bɛ biɛla n-deeri bɛ laamba. Yo loya ni ti zuɣu ku zani di di bia paɣa ŋuna ka bɛ yɛn yɛli ya ka za bia paɣa mɔɔ ka a zuɣu zani. Wahu laa ku yɛn di o dama o kpɛri ka a ti kpuɣi o n-dihi ka o gba diha. Chɛ ma ti di o. O ku o bi zani. Kui! Ya! Ayi! Hey! Hey! Paɣa shee niŋ shɛm.